Tere kõigile! Me oleme praegu peidus. Me oleme peidus Mariseest, kellel on täna nii-öelda viimane tööpäev enne pikka ja välja teenitud puhkust. Ja me lähme talle täiesti salaja üle andma lilli ja mõtlesin, miks me ikka ise need lilli üle anname. Me tellisime poisi endale, kes... Tere. Tere. Kes need lilled üle viib, nii et Ott ole hea mees, võtta lilled hambusse ja hakkame minema. Üks hambusse saab päris võtta, aga peab kätte võtma. Kätte võtma. Okay. Käe hambusse. Teeme väikse üllatuse. Mine, mine, Ott, ära äbenäris. Me võime, peame ennustama. Mis tuli mingi kaamera. Kuidas ta puges sisse? Ära nüüd muretse. Te võiksite... Ei, ole nii. Nii. Stuudiasse tuleb külalisi. Ilusat puhkust. Nii. Stuudiasse saabus lillekimp. Te ikka tuutsite lõpuks. Jah, kuidas läheb? Ma lootsin, et siin on jännu elatub aeg. Me mõtlesime, et mis me siin ise hakkame lilli üle andma, et me tellime endale poisi, kes meie lilled üle annab. Ehkki veel üks kalli. No nii. Oite, Maris. No nii. Sorteid. Tegi mina, ma olen ka närv. Kõik on närvis. Oit, tule korraks mikrofoni taha, palun. Kivisar võib sinna paneli juurde minna. Ei, no mis mina olen filmi jäänud. Nii, Oit. Sa ikka tead seda, et Maris on sinu hästi suur fänn või? Oled sa kuulnud sellest midagi? Sa oled paar korda maininud, jah? Olen maininud, jah? Jah. Et siin alati me viskame nalja, et alati kui mõni Oti laul meie eetris kõlab, siis lendavad siin pirnid Marise suunas, et noh, Maris, Ott, jaa. Ei, see on muidugi suur au. Ikkagi Vabariigi number 1 nais raadio hääl, sinu fänn, et... Jah, nii on. Ah, mis siin salata, jah, ma lihtsalt lootsin, et see asi läheb siin täna kuidagi nii, et ma imbun vaikselt ja siia oli nagu kõik jumala okei ja siis ikkagi nagu tuli. Mis sa arvasid, et sa lipsad siit niimoodi lihtsalt minema? Ei, no ma ju pärast ju pakun kooki ja värki ja... Ma kuulsin Napoleoni torti nii kuskil olema. Ema tehtud muideks. Selle pärast ma üldse tulin. See on ülim. Sa oled pruun. Ma olen pruun. Oh, aitäh. Tuli ära. Yes. Halle juuksed on juurde tulnud, aga muidu on nagu kõik hästi. Need on tulnud puhkamisest, jah. Ottega sa ei tulnud ju ometi nii samad, et siin mingit liilekimpu üle andma. Noh, ei, ütleme nii, et on ka väikene sükkene vahepala. Siis minu poolt varuks, et siis väike lauluke. Väike laulukene. Kutsume ülejäänud tegelased ka stuudiasse sisse. Kutsume ja ma olen võtnud kaasa täna oma hea sõbra Kristjani, kes siis mängib gitarri. Kristjan, ole hea, tule stuudiasse. Tere, Kristjan. Aitäh. Ei, esmalt mõte, et me laseme sinul nagu valida, et mis laulu sa tahad, et Ott sulle laulaks, aga ma sain aru, et Otil on endal hoopis sulle laul välja valitud. Mul oli üks mõte, jah, et üks lugu, mis on tegelikult juba peaaegu, no mitte nii vana lugu kuskil, see on eelmises või algusest. Aga loo nimi on Jäädagi nii. Ma mäletan väga hästi, Ott, kui sa käsid selle lauluga siin. Meie hommikuprogrammis. Me olin Marisega kahekesi. Sa olid just tulnud Volga reisilt. Sul oli see laul valmis. Marisele see lugu väga meeldis. Ja meie tahame ka siin, et noh, siin ikkagi jääks asjad nii, et sa Maris võid küll... Sa võid küll ära minna, näe, Vaido tõi sulle ka väikse taskurätiku rulli. Aga ma usun ka, et see loo nagu nii-öelda sõnum sümboliseerib võib-olla seda hetk, mis võiks jääda nii. Väga hea. Aitäh sulle, Ott, tulemast. Võite oma gitaristiga nüüd kohad seal mikrofoni taga sisse võtta. Meil on siin eetris väikene soundcheck ja kui te olete valmis, siis olge head, siit tuleb see laul. Aeg, mis viibuks nii
sõber, sa seda ju tead. Ma loodan, et aeg seisma jääb ainult siin, sinu jaoks. Veel üks het võiks vaid mööduda nii, et ma näen, kuidas on. Võib ka pöörduda siin meie jaoks. Iga päev nüüd vaid näen, kus päike kustutab. See on et, mis võiks jäädagi nii. Ta just kui me teven, sind jälle särama lõõ. Seda tunda või nüüd alati. Jääb kõik nii alati. Jääb kõik nii. Su silmist ma loen ja pilgust sul naeratust ma näen. Sinna peitu ma poen ja loodan, et aeg seisma jääb ainult siin meie jaoks. Veel üks et võiks vaid mööduda nii, et ma näen, kuidas on. Võib ka pöörduda siin meie jaoks. Iga päev nüüd vaid näen, kus päike kustutab. See on võiks jäädagi nii. Ta just kui me teven sind jälle säramale. Seda tunda või nüüd alati. Jääb kõik nii alati. Jääb kõik nii. See on et, mis võiks jäädagi. Ta just kui me teeme, sind jälle särama. Seda tunda või nüüd alati. Iga päev nüüd vaid näen, kui päike kustutab. See on et, mis võiks jäädagi. Ta just kui me teeme, sind jälle särama. Seda tunda või nüüd alati. Suur-suur, aitäh sulle, Ott! Oh, teid küll! Ma ütlesin, et mul ei ole praegu palju vaja. Iga päev nüüd vaid näen, mis kõike kustutab. Ei ole olnud. Keegi jänsel ka midagi ära. Hea töö. Aitäh! Oi, op! Ei ole ära! Ma said eelarvest. Ilusat dekreeksi sul. Aga sa soovid palju õnne või midagi. Maris, ma arvan, et sa võid juba minna ja koogi roole panna. Me ütleme nii, et võitjad siin valgamise. Ülema kallistad ka siin. Jah!